Kwthangono Baro Takarjola Bidanshabani Lungkam Kamini Chugya Nukungni Hamjuk Thongaro Kalai Tongkha Puila Yashiwo Chikon Shabothrai Ngmani Tabok Hinke Yakung ya Khamproi Tongbakha Bomote Shinianugya Bemar Engkha Shawi Manlia Kereng ba Shakhamnogo GBB Shakhamnogo te Asam Hasteni Makonda Shakhamnogo Botlang Fano Hamyako Tabok Shak Jorate Tuyamo Keshete Ungi Matongkha Dam Shabano Tongkajang Matongya Shiluk Sawi Kapmangno Matongo Shakni Bemar by Kushub Zakmani Tarate Mai Khopja Zanabo Khojawi Sawi Manlia Buitugui Saria Hinke O Hamjuk Nimung Engkha David Rani Kaipeng Bini Bushanimung Laljakim Kaipeng Yafani Khoksa Khoksho Tongmani Guri Shukhani Bagai Tabuk Hastini Lukurokni Thani Chubachu Masanka Tebubak Ranabo Kobokha Chubanani Bagai Khaganang Rok Khairogui Tongkhe Jotono Khoksa Khokni Khe Chuba Laijadi Borokni Nukhungbai Grangai Chubanani Muchungui Tongkhe 7005152654 O Kok Duk Lombor Bai Grangai Chuba Wimano Te Borokni account Lomboro Yaphanani Muchungui Tongkha Hinke account Lombor Engkha 2022113117 IFC code Engkha SBI and 0061142 Bo obahai sorry hamyang mani. Ini media person sono belain hambai terus hasan family mo bini rugi ke noimasangka ini baiknya Bini rugi noimasangka puila bo bahai mani bini rugi ke pulang ke amate yak si bekhak botrai hai kisat mo kufur ke kalau ke abo sawai dunogoi yang sorot ni ke yang oh somjai pheyo ke yang taya sangge no hai yang sore khai pero ingke ulo ke yakung yak somai kita kono beleng tirok mane bothrai ni kono beleng tirok da phai na phaya karna beleng te mane kup tirok kukti kup ti phayo kukti ke bina mo tabuk khangka ka bo sarok da sajak onek sajago bokko samaja dunok jago markeno ke noimas romi bo dunok jak mangna ma tongkha dunok jan matong mairok ka bo bahai ka sai tongkha ke ko tugui char bukrajo ke bosai ke bini buma tugui charo bo hangka ke meni bini charai rok to tong bini chrai tong khorok busa khoroksa sela chala busa khoroksa bini boyas rogle busung khana bini boyas rok emne 26 27 rok sene tau o hamda kalai nai 26 27 bo hospital rogle bonot langai nai reka kono jaga rona puilang ke thangka ko kherang khumulung kherang ba hospital thangka aro lai sumang lokhe ayang hapane rok thangka hapane rok duibar thangka hapane rok nai beyai lokhe jibi hospital ko bai bai tham nai jaka hamya ke o thangnai saptaong khna ayang ko thangka mukundo ko thangka arni tabu mukundo to bo tabu nogo bisnawa to bo ko tong kamano bekabma hospital nai man yaklo ba hamya ba haina bin omor acid rok nang marok da bahai rok dang na ba bahai rok acid ko din nang ya acid nang ya মানে কোন acid rokom te rok tangai nang mani yana bin amo bothrai engai nei cheng mani ka mai rok ka tugui no sari ma tono bono tabo khina se teina rok himi rok ma daman himi maya khina setira keno a buri bai borong no aro setir kha khirka somoyong ke besai arno setir ka khirka ameke kosto khaita hangkai besai ka tamoklai besai ke ne ko gristi borong no farmer borok no kun khlaya ke boka boni jikhe chaki rok da khai khlaya kun khlaya hangka bai kana kosta ka chalai ma tong layo ta bini bumung khai bini hamjani de hamin david dani kaipe bini besai ni mung lalzikim kaipe kanong kami ni bumung khamani longkam para hangka aboni tinyo chubachu tebon langai tongkha ba hita Chubachu tai banango chini Tripura hani tai takuk tai puhunang ko na muchu tang malai chini bagai muk buni bagai muk te kale nai rok buni bagai baka bising kok saino khaklap chi khang nai rok sangno ani boyjeng ni bagai chuba khangke belai no khasrang nai khatong thongnai khajani takuk tai bok sangno Tripura ni chini Tripura sarok nang koyo